To hei jingyatoh wa ne ka sngi, neiliang yong nga kam u heh chnong, nga sñiaw ka jinglai luti yong i ha kini ki por u dep chadien. Da ye skit u pynurlong ya kani ka yung yong ki seiñ manbei kam ka office lyngba ka jingyarap yong u ma S Dhar kam u minister wa em burom yong ka sorkar state yong i. Wa da kular u nadooh mynchwa, ne ka sngi da man ko urlong wa neiliang yong ki seiñ manbei yow yoh ki yung krehkaam ko paka neibynta u krehkaam ki neibynta ka chnong ka thaw yong i. Katnu dap da jingsñiaw kmen hadooh kattæ kattæ, chooh chooh. Dang yoh i leh chibun ki scheme neibynta wow pynchna pynleh ya hapoh ka chnong ka thaw yong i. Nadooh ki surok luti syngkeiñ, hadooh ki um bam um dih, bad kamjooh leh ki yung dorbar sorbar ha ki dong kiwa phær wa phær, bad kamjooh leh ki school building. Kitæ leh da bun kiwa yoh myntoi lyngba ka yong minister bad kamjooh u local MLA yong i. Tæ ha kani ka por nga sñiaw sarong chooh chooh u ong wa hadien u da yoh receive u minister wa em burom i u ma S Dhar ya katu ka memorandum wa i da pynkhreh i neiliang ka chnong, bad da yoh i leh ka sanction, bad da yoh i leh ka sanction ko wa u kreh noh ya kani ka campus yong kani ka yung dorbar i napoh Pylri South neitai. Ha u bnai nyngkong dep New Year da kular u minister u pynkhreh noh ya kani, kamjooh wa ka fencing. Katnu dap jingsñiaw kmen ko khroo hadooh kattæ kattæ, ka burom kawa i neiliang ka chnong ym ye de u su kylliang ya u nongmihkhmat yong i, wa da yoh skhiat i katkam wa pan i ne ka sngi. Tæ nga neiliang yong nga nga sñiaw ym yoh de u ong chibun kyntien, neiliang nga kam u heh chnong u kyntu ya ki paidbah nongchong chnong yong i, wow ya ksoh kti lang i ha kani ka election ko daw wan leh, yow e ka muhor ksiar yong i neibynta u pynjop em burom biang ya u local MLA yong i, katkam wa u da e u bad da kular ki ne ka sngi ha kani ka chnong yong i. Neiliang ka chnong leh dap i da ka jingsñiaw kmen ko khroo hadooh kattæ kattæ, ko ym ye de i u ong hadooh katnu ka jingyarap neiliang yong ki. Wa kamwa da sñiaw lang ki paidbah ne ka sngi da sakhi lang ki, ymtoh dooh nga kam u waheh chnong. Tæ ini ki ktien ka jaw pynkut o wa i leh neiliang i u kreh doh yap doh im i neibynta u poi biang ki hei bor, yow yoh jingyarap chooh chooh ka chnong yong i ha ki kaam, ha ki snem, ki por daw wan chakhmat. Khublei chibun. Khublei chibun.